Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu ad d-ikcef lḥijab ɣef udem-is, mbeɛd inselmen yakk i ikecmen ar lǧennet ad walin Ṛebbi sebḥanu. Ncallah, kagi amek i nella dagi ad d-nettawi laḥadit-agi, layat. Ncallah ad nili yawm lqiyama, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad d-ittqerreb ar ɣur-s, i wakken ad nwali udem n Ṛebbi sebḥanu, ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu akkagi d-nwala ass-agi kra, amek i qqaren, n wazal, kra i yesɛa lajer winna yuẓamen ccher Ramaḍan-agi i Ṛebbi sebḥanu, ɣef udem-is, mačči i zzux, mačči, yeɛni, imdanen, ncallah, s zzyada n lajer, s zzyada n lbaraka, ad d-yawi ncallah Ramaḍan-agi. Akka, ǧǧiɣ-awen lehna, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat ncallah. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, ad nettkemmil timsirin-agi, ddurus-agi ɣef Remḍan, ɣef lxir i d-ittawi ccher Ramaḍan. Ncallah ad nedɛu Rebbi i wakken ad iqbel sɣur-nneɣ, ama tuẓumin-nneɣ, ama leɛmal, ixeddimen n lxir i nexdem, ama Lqur'an Lkarim i neɣra, i nesla, ama taẓallit n ttarawiḥ, ama akk ayen i nexdem n lxir, ad t-iǧɛel Rebbi di lmizan n lḥasanat, i wakken ad t-naf yawm lqiyama, ncallah. Ass-agi, ncallah, ay atmaten, ad nwali acu azal i yesɛa win ay yuẓamen, ṣṣaim. Tura nwala deg wayen iɛeddan, nwala azal i yesɛa aggur n Remḍan. Ma tura, ad nernu nwali, ncallah, azal i yesɛa ṣṣaim. Ṣṣaim, win yuẓamen. Di tazwara, ay atmaten, newwi-d yiwen lḥadit i iɛeddan, ad d-nernu ad d-nawi yiwen lḥadit nniḍen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ibeccer-d, yeɛni yefka-yaneɣ-d lexbar issefraḥen. Acu-t lexbar issefraḥen? Yenna-d win ay yuẓamen, ad t-kecmeɣ ɣer lǧennet. Ulac lexbar, yeɛni, iɣelben wagi, ay atmaten. Axaṭer illa tella times, tella lǧennet. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, n at lǧennet, ncallah. Akka, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون، فإذا دخلوا أغلق، فلم يدخل منه أحد. Akka d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yiwet n tewwurt di lǧennet. Tagi tawwurt-agi ihegga-tt-id Rebbi sebḥanu, ay lǧennet-agi ihegga-tt-id i widak yuẓamen. Ma yella lɛebd yuẓam s nniya-ines, s lixlaṣ, Rebbi ad t-isekcem ar lǧennet. Wagi d azal amezwaru i yesɛa win ay yuẓamen. Iqqar-d deg-i tedɛawed lḥadit-agi: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون. Tella yiwet tewwurt, tawwurt-agi qqaren-as Ṛṛayyan. Lǧennet-agi, ǧennet Ṛṛayyan-agi, tawwurt-agi ad tt-id-ldi Rebbi sebḥanu, ad yessekcem akk wigad i yuẓamen ar lǧennet-agi. Tawwurt-agi, mi kecmen widak yuẓamen, ad tt-iɣleq Rebbi sebḥanu. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, di tewwurt-agi, i wakken ad nekcem, ad ɣ-d-ildi tawwurt-agi n Ṛṛayyan, ad nekcem ar lǧennet-agi i d-ihegga Rebbi sebḥanu. Azal-agi d azal ameqqran, ay atmaten. Axaṭer yakk lli inselmen deɛɛun Rebbi, qqaren-as: "A Rebbi, sekcem-aneɣ ar lǧennet." Ncallah, yakk wigad ay yuẓamen di Remḍan-agi, ncallah, i d-iwwin nniya, i d-ituben ar Rebbi sebḥanu, ad ten-isekcem Rebbi ar lǧennet-agi, ad sen-d-ildi tawwurt-agi umi qqaren Bab Ṛṛayyan. Tis snat, Rebbi sebḥanu yenna-d belli ṣṣaim-agi, win ay yuẓamen, Rebbi ad s-d-ifk sin lefruḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d di lḥadit-agi: كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. Kul lḥasana ad tt-issaweḍ Rebbi ar 10 n lḥasanat, u ad tt-issaweḍ ar 700 n lḥasanat, ma yella s nniya, s lixlaṣ, ur tezzuxxeḍ ara s Remḍan, s uẓumin-inek. يقول الله تعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. Ala win ay yuẓamen, win ay yuẓamen, laǧer-is d ameqqran ɣer Ṛebbi sebḥanu, axaṭer yeǧǧa lmakla, yeǧǧa aman, yeǧǧa ccahawat-ines ɣef udem-iw. Win ay yeǧǧan akk annect-agi ɣef udem n Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi ad d-iqqar d nekkini ad t-iǧazin, ad s-fkeɣ yiwen n lǧaza ifra, ur wen-t-id-waraɣ ara. Yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di taggara n lḥadit-agi, iqqar-d: للصائم فرحتان. Yiwen ay yuẓamen ad ifreḥ s sin iberdan. فرحة عند فطره أو فطره، وفرحة عند لقاء ربه. Win ay yuẓamen yesɛa sin lefruḥ. Lferḥ amezwaru, ma iruḥ ad ifṭer. Ɣef ayɣer ay atmaten? Aṭas imusnawen walan, nnan-d mačči yefreḥ axaṭer yečča, axaṭer lmakla yettett ula deg wussan n Ṛebbi nniḍen, walakin yefreḥ axaṭer yeṣber, axaṭer iṭṭef iman-is, axaṭer iwala ayen leḥlal d tama-s, iwala aman, walakin yeǧǧa-ten i wudem n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi yeẓra ṣṣber-agi, ṣṣber yettarra lɛebd d argaz, yeẓra belli ccehwa-agi-ines yeṭṭef-itt amek i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, ass s lekmal-is, ṣṣbeḥ tameddit, ama yella yiṭij, ama yeɛni iwala yeɛni iqerḥ-it uɛebbuḍ-is, ama yebɣa ad yečč, walakin yeṭṭef iman-is, iwala iman-is d lɛebd, mačči d lḥayawan, d lɛebd i izemren ad yeṭṭef iman-is ula ar lumuṛ anda zik llan d leḥlal. D leḥlal ad isew aman, ad yečč, walakin di Remḍan yeẓra Ṛebbi sebḥanu yebɣa ad yeṭṭef iman-is i wakken ad s-isselmed, i wakken ad s-yesteɛlem lɛebd ad yettaṭṭaf iman-is, ad yesɛu ṣṣber, i wakken ad yili d argaz. Tagi lferḥ, lferḥ amezwaru. Ma iruḥ ad yečč akkenni taleqqimt-nni tamezwarut, ad yefreḥ aṭas, aṭas ineslem. Tagi فرحة للصائم. Wa lferḥ amezwaru wis sin, lferḥ wis sin, عند لقاء ربه. Asma ad imager Ṛebbi sebḥanu, ad s-yini Ṛebbi, atan ferḍeɣ-d fell-ak ad tuẓameḍ. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Ad yefreḥ ma iwali Ṛebbi sebḥanu. Ncallah Ṛebbi, yeɛni, ur yettemnaɛ ara, ur yettḥerrim ara, i wakken ad nwali udem n Ṛebbi sebḥanu, amek i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Akkagi Ṛebbi sebḥanu ad imlil lɛebd lmumen i yuẓamen akked Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama, i wakken Ṛebbi ad t-iǧazi, i wakken ad yernu ad yefreḥ lferḥ ameqqran. Teẓram Ṛebbi sebḥanu yawm lqiyama, lɛebd ma yili di lǧennet, ad s-yini Ṛebbi, tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ? Ad s-yini Ṛebbi, acu i d-rnuɣ? Tefkiḍ-iyi-d kulci. Ad s-yini Ṛebbi sebḥanu, yella ayen iɣelben akk annect-agi. Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu ad d-ikcef lḥijab ɣef udem-is. Mbeɛd inselmen yakk i ikecmen ar lǧennet ad walin Ṛebbi sebḥanu. Ncallah, akkagi amek i nella dagi ad d-nettawi laḥadit-agi, layat. Ncallah ad nili yawm lqiyama, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad d-ittqerreb ar ɣur-s, i wakken ad nwali udem n Ṛebbi sebḥanu. Ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu akkagi d-nwala ass-agi kra, amek i qqaren, n wazal, kra i yesɛa lajer winna yuẓamen ccher Ramaḍan-agi i Ṛebbi sebḥanu, ɣef udem-is, mačči i zzux, mačči, yeɛni, imdanen. Ncallah, s zzyada n lajer, s zzyada n lbaraka, ad d-yawi ncallah Ramaḍan-agi. Akka, ǧǧiɣ-awen lehna, ǧǧiɣ-awen talwit, ar tufat ncallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.